Tikulandireni ndi manja awiri mpulogalamu inanso ya mphepo zinayi pano pakanema ya Zodiac. Ndi nthawi imene timakambirana nkhani zosiyanasiyana zimene tikuyenera kuti tizikambirana inu ndi ine ngati nzika za dziko lino. Ndi timakubweretserani akatswiri osiyanasiyana kuti tikambirane nkhani zimene tili nazo komanso nkhani imene tili nayo msabata imeneyo. Lero programu yathuyi akutipatsira ndi aperekezi ASM Consultants, ndipo zokambirana zimene zikufikani kudzera ku project imene amayitcha kuti Empowering Stakeholders Driving Just Resource Governance Through Open Contracting and Licensing Project. Ungofotokoza mwachidule kuti project imene cholinga chake ndikuonetsetsa kuti nkhani zokhuza ndithu migodi kuno kwathu ku Malawi zikuyenda ndithu bwino, makamaka kuonetsetsa ndithu kuti palibe kubisa kwina kulikonse, zonse zili pa mbalambanda. Nkhani imene ikubwera chifukwa chani? Ambiri mwa inu mukudziwa ndithu kuti ntchito za migodi kuno kwathu ku Malawi zinayamba inde zikuyenda bwino, koma pamakhala ndithu mphekesera zambiri zokhuza katangale, kuti nkhani za migodizi kumachitika katangale wambiri. Ndi project imene ikuunika nkhani zimenezo makamaka pogwira ntchito ndi mabungwe amene si aboma, aphungu a ku nyumba ya malamulo, komanso boma ndi anthu eni ake ngati inu ndi ine, kuti kodi tingachite zotani kuti tithane ndi nkhani imene yakatangale mu nkhani zimenezi za migodi. Lero tifuna tikambirane nkhani imeneyi yokhuza ndithu kuchita zinthu poyera, kubweretsa zinthu pa mbalambanda, komanso kuonetsetsa kuti anthu amene ali m'madera osiyanasiyana kumene kuchitika ntchito zimenezi za migodi akutenga nawo mbali pamene ntchito zimenezi zikugwirika. Kuti kodi anthu amafunsidwa maganizo awo, amapereka ndithu maganizo awo pa ntchito za migodi imene zikuyendera. Imene nkhani yaikulu imene tikambirane mpulogalamu imeneyi ya mphepo zinayi. Ine ndine Chancellor Mozabanda, poyambirira ndilandire Grain Malunga. Iwowa ndi mmodzi mwa anthu amene ndithu ntchito zimene za migodi amazitsatira bwino, analipo ndithu nduna yona zamphamvu kuno kwathu ku Malawi, ndipo lero akubwera pansi pa Chamber of Mines program. Tikulandireni Malunga program. Komanso tindawire Kambwandira, mkulu wa bungwe la Center for Social Accountability and Transparency CSAT, limene ndi bungwe limene ndithu limakhala lilorangalira kwambiri kuonetsetsa ndithu kuti zinthu m'dziko muno zikuchitika poyera, palibe ndithu kubisa zinthu yayi. Bungwe limene la CSAT. Tikulandireni Kambwandira. Ndipo kufotokozereni ndithu kuti program imeneyi kapena titi project imeneyi ikuthandizidwa ndi boma la America kudzera ku United States Agency for International Development USAID. Poyambirira penipene Malunga, tikamakamba nkhani za migodi zikuoneka ngati nkhani yakatangale suti machito khala patali kwenikweni yayi. Tinene kuti ntchito za migodi izi ndi katangale zimayendera limodzi. Zikomo pa funso limenelo ndilofunikira kwambiri chifukwa nkhani za migodi anthu ambiri samazimvetsetsa bwinobwino, komanso chifukwa cha dzina loti mgodi anthu amangoona ngati kumeneko kuli ndalama zambiri, koma ndalama zija sizikutani, sizikuoneka iya nanga kumgodi ngake kupanda ndalama. Ndiye vuto loyamba limenelo kuti mgodi ndi dzina loti linachokera ku dzina lija loti golide. Ndi anthu akaona golide amaona ndalama. Ndi zimene zija zapangisa kuti ntchito za migodi anthu akhale ndi chiyembekezo chachikulu pa nkhani ya kutukula miyoyo ya wanthu. Migodi imakhala yosiyanasiyana. Kuli migodi imene ili yaing'ono imene anthu akumudzi amathandizika kwambiri pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku, ngati kukumba miyala ena amadziya mtengo wapatali, ma gemstone, miyala yomwe yokongolesa m'matupi mwathu kapena muzovala. Ndiye palinso miyala ina imene timakumba, imene timamangira manyumba ena amati kwale. Inanso ndi imene yatchuka posachedwa zaka 5 zapitazo kumafika pano, golide amene anthu akufukula m'mitsinje. Imeneyo ndi imene yoti ikuchitika paliponse m'dziko muno. Komano
migodi yaikuluikulu tinangoona umodzi wokha umene uli wakayekera unayima chifukwa cha ngozi inachitika ku Japan. Mgodi umene wa miyala ya uranium imene amagwiritsa ntchito popukusa magetsi ndikupangira zidani za nkhondo ku maiko owerengeka. Ina imene taonanso kuti ikuthandiza kwambiri pa chitukuko cha dziko lino ndi miyala ya imene timati yomangira kwale. Muona kuti mukayang'ana pa mabuku azachuma m'Malawi muno muona kuti ndalama zambiri za ku migodi pakali pano zikuchokera ku makwale amenewa. Ndiye ngati tinganene kuti katangale alipo ndiye kuti ziphuphuzo mwina zili kumene koko ku makwaleko. Tikayang'ananso anthu ake amene ambiri amene akukumba miyala imeneyi aMalawi ndi ochepa kwambiri kwachuluka maChina ndi anthu athu akunja wa azungu. Ndiye taona ife monga akubungwe la za migodi makampani a za migodi taonadi kuti makampani ambiri amene ali ku makwale kumeneko sakulowa kudzakhala membala wa bungwe lathu. Izozo timadziwa chifukwa choti tikumvetsetsa chifukwa bungwe lathu likuonetsetsa kuti tigwire ntchito pamodzi ndi aMalawi ndi anthu akumudzi kuti ntchito za migodi ziyapindulire komanso ntchito za migodi pasakhale chinsinsi china chilichonse. Koma anzathuwa ngati akulephera kuti joyina zikusonyeza kuti mfundo zimene timatsatira ife sangathe kuzitsatira. Ndiye zina mwa izozo ndiye ziphuphu mukunena zija. Ndiyeno tinganene kuti inde sitingaganiretu kuti kube ziphuphu zilipo koma ngati zikuchitika mwina ndi kumakampani amene sanatijoyine ifeyo ngati mamembala a bungwe la za migodi chifukwa tikufuna tigwire ntchito ndi boma. Timati pa chizungu tikhale self-regulatory. Malamulo a boma tiatsatire tokha, boma lisatitsatire, boma lichitenge ifeyo ngati anzawo ogwira nawo ntchito. Chimodzimodzi anzathunso amene ali mabungwe otisiya boma tikufuna akhale ndi chikhulupiriro ndi ntchito zimene zikuchitika ku makampani a migodi kuti ufulumira mamenyera wa anthu akumudzi uzioneka ndithu kuti aMalawi akupindula. Bungwe lanu kambwandira mmachita ndithu nkhani imene yonditsa ndithu kuti zinthu zizikhala poyera zizikhala transparency and accountability. Mukuona bwanji gawo limeneli la za migodi makamaka mwina green minerals? Choyambirira ndimafuna ndinene kuti mwina zomvetsa chisoni kunena kuti ngakhale tikumva kuti m'dziko mwathu muno muli miyala ndithu yochuluka nkhani imene ya green minerals komano tikupitirirabe kukhala anthu osauka mwina dipo lenileni sitikuliona. Panachitika kauniuni wina amene ananena kuti ngati dziko tili nkuthekera konena kuti titha kumapeza ndithu ndalama zokwanira 1 trillion about $600 million kudzera ku miyala ngati imene chifukwa chonena kuti pakanali pano miyala imene mukutchulayo ndi miyala ndithu imene ili pa demand pa Chingerezi tingatero ndi cholinga chofuna kumapangira mphamvu za magetsi amakono ndi zina zotero. Komano pakanali pano mwina kuyankha funso lanu kukuoneka kunena kuti kulibe kuchita zinthu poyera. Kuli chinyengo mwina azanga anafotokozapo koma sanatsindike kwenikweni. Ndiye ndimafuna nditsindike kunena kuti ku nkhani ya migodi pakanali pano tikuona kunena kuti kulibe ndithu transparency. Nthawi ina yake 2019 ngati sindikulakwitsa kunatuluka audit report limene limaonetsa kunena kuti ngati dziko tatolerako ndalama zokwana 18 million in royalties and revenue. Ndiye mukaona ndalama zochepa kwambiri against mwina miyala imene tili nayo ngati dziko. Ndiye chifukwa cha ichi ngati dziko sitikupindula mwina mbali imene ndi mbali inaso imene pakanali pano sikupereka mwina mitsonkho ku dziko. Chifukwa anafotokoza kunena kuti pali ndithu timigodi tina ting'ono anthu akungokumba kulibe kupereka mitsonkho ndi zina zotero. Ndiye ngakhale tili ndi malamulo amphamvu timaona ngati kuti malamulowa sakugwira ntchito. Olo mukaona anthu amene ali kumadera kumene kukuchitika ntchito zimenezi sakupindula
komanso mwina ndimafuna ndifotokoze kunena kuti pakanali pano mwina tilibe kaundula weniweni kuti tidziwe kuti kodi makampani amene akupanga zimenezi ndi ati, kodi makampani amenewa mwina eno ake ndi ati. Anafotokoza amalunga kunena kuti ambiri mwina ndi ochokera kunja, ndiye tikanakondanso kuti tizikhala ndi beneficial ownership register, tizidziwa kunena kuti kodi makampani amene abwerawa anu ake ndi ati. Zimenezo zithandizira kwambiri ife mabungwe ngati amene siyaboma kuti tizitha kumapanga hold to account. Koma pakanali pano pakuoneka kunena kuti ndithu pali vuto lalikulu pa nkhani yochita zinthu poyera ku nkhani imene iyi. Ndikukumbukira president 2021 anayankhulaponso kunena kuti pano pa masomphenya athu tiyang'ana kwambiri ku migodi, komano mukandifunsa pakanali pano tikuoneka kuti sitikupindula. Nkhani ya illegal mining ikupitilira, timamva kunena kuti miyala yochuluka ndithu kumapita kunja akuti kukangoyipanga test, kukangoyesa kuti kodi miyalayo ndiyoyenerera matani ndi matani. Zimenezo zikungosonyeza kunena kuti ngati dziko ndithu sitikupindula. Ndimafuna mwina ndime kaye pamenepo chance. Amalunga, munafotokoza nkhani yakuti pali ena amene sali okonzeka kuti akhale nanu limodzi mu Chamber of Mines. Munanena kuti munana amene ndiye magulu amene akuchita ndithu zinthu ngati zimene zachinyengozi. Muli ndondomeko zotani ngati Chamber of Mines kuti anthu akhale nanu limodzi kuti muzigwira ntchito limodzi? Bungwe lathu la zamigodi ndi bungwe limene timamema anthu kuti tikhale nawo limodzi ngati bungwe, komano sitimawumiriza chifukwa palibe malamulo owawumiriza anthu aja kuti alowe bungwe limeneli. Takhala tikulankhula ndi unduna wa zamigodi kuwawuza kuti ngati kampani iliyonse ili ndi chidwi choti ayambe kufufuza ndi kukumba migodi, tikupempheni kuti alembetse kale kwa ife kuti ntchito yanu ikhale yosalemetsa kwambiri, chifukwa choti iwo aja atsatira malamulo yendetsa ntchito za migodi komanso malamulo a dziko malinga ndi mmene zinthu zilili. Akambwa njira alankhula za beneficial ownership imene imachitika ndithu, komano njira zake zoonetsera kuti eni makampani wanju otani tinalibepo upangiri weniweni mpaka malamulo a amati access to information anatuluka. Malamulo amenewo ndoti boma lisamabise nkhani zochitika mboma. Ndiyeno malamulo amene aja ndofunika kwambiri, ndothandizanso kudziwa kuti kodi amene akupindula eno wake eniyena migodi ndi ndani, komanso amene akukhudzidwa za ndale amene akupindula ku migodiwo ndi ndani. Ndi zimene amanena akambwa njira kuti beneficial ownership ndiyofunika kwambiri, chifukwa imateteza ntchito za migodi, imateteza ndalama zimene zinayenera kupita kuboma ndikagwiritsidwe ntchito kake. Ndiyenso vuto lina limene tili nalo ndila kuti anzathu kubomako, I think mutha kundivomereza ino wantolankhani kuti boma lilibe ndondomeko weniweni woyenera kuwauza Amalawi kuti akupindula motani ku ndalama zimene zikuchokera ku migodi. Chimene timati communication strategy boma lilibe. Olukuti mwaitana boma panazalankhule ndiwochepa amene angabwere kuzakhala nafe ndikumafotokoza kuti ndalama zimene zikuchokera ku migodi zikuyenda motere. Mwina ndi chifukwa choti malamulo athu amapasa mphamvu anduna zachuma kuti ndalama zonse zimene akutolera m'mabusiness mpaka ku ntchito za migodi zizipita ku thumba lawo lijamati account number 1. Ndiyeno ndalama zikalowa kumene kucha sizimadziwika kuti zachokera kuti. Bomaso limagawa ndalama zimene zija ku nthambi zake ndi mmene zaonera, osati kapena fazoli zachoka ku migodi. Ndalama zimenezi theka la ndalama zimenezi kapena mbali ya ndalama zimenezi zipite kumudzi zikapindulira anthu. Malamulo amenewo tikadalibe ndikukhulupirira kuti mtsogolo muno ndikubwera kwa malamulo aposachedwawo a chaka cha 2023 amene akusonyeza kuti pazikhala mgwirizano pakati pa makampani aboma ndi
makampani akumudzi apereke ndalama ku thumba lina chama cha community development agreement, thumba la chitukuko 0.45% ya ndalama zimene makampani akupanga zizipita kumudzi azipangira chitukuko. Zimene zita ndikukhulupirira kuti zithandizanso kuti paoneke kuti amalawi akupindula. Komanso tifotokoze kuti ntchito za migodi yaikuluikulu sizinayambe m'Malawi muno. Taona phindu la kunyamula miyala kukayesa kunja ita akambanja mati matani miyala yambirimbiri malole upitisa kunja. Miyala imene ijato sikuti mlembo chanjo pukusidwa kale. Miyala imene ija ilibe value tinganye kuti ya ilibe mchengo waukulu chifukwa njosakanyikana ndezina. Tono tikatenga Malawi chatima kaufufuza kuti mene mumuzo mene tukuzifuna zilimo nzochuluka bwanji tikadziwa ndiye timadza tengano zotsatira zija ndifuati malemba kuti malo awo tatenga ndiye timadziwa kuti miyalayi yabwino ikoneka kuti imbali yawo dera iyi ndiye timasadziwa ndo angodi utakhala kuti kumene chifukwa chake miyalayi imapita kunja. Koma Malunga ndamafusoda koma kuti makontitewo amachita kukhala ochuluka bwanji kuti mufike kuti apa matenga ndithu zochuluka kuti yeah, funso labwino kwambiri. Ndikupatsa chitsanzo chimene tili nacho achimwene panopa tikuyankhula za green minerals. Miyala imene ikuthandiza kuti chilengedwe chisawonongeke. Miyala imene tinayo m'Malawi muno kukasiya ndi amatiruta yo ndi graphite. Miyala imene timapangira mabattery. Ndi mabattery aja ndiye kuti titha kutenga mphamvu ya dzuwa ndikumasunga m'mabattery muja ndikumagwiritsa ntchito zathu za tsiku ndi tsiku. Kusonyeza kuti tisiyana kugwiritsa ntchito miyala ngati malasha amene amaononga mpweya umene tinawo umene umapangisa kuti kusintha kwa nyengo kuyambike. Ndiyeno miyala imene tinayo so miyala imene ngati kanyema akutionera anthu awo miyala imene tinayo m'Malawi muno. Ena pachizungu kuti critical minerals ndi miyala yoti imatithandiza kupanga magalimoto oti aziyendera mphamvu kuchokera ku mabattery osati ku mafuta ali ndi upangiriso owononga chilengedwe ngati mmene malasha alili. Ndiye zonsezi tili nazo komano kuti tidziwe kuti tili nazo zikunkira kumasampo aja miyanja timatumiza kunja ija. Ndiye mukati muyang'ane mukatenga 30 tani ya miyala imene topisa kunja kuti mukayese kuti muone kuti muli chani. Muona kuti mmene muja mmakhala 1% ya mwala umene tikufuna. Ndiye ngati 30,000 kgs ndiye kuti 300 kgs ndimene imene muja kuti 300 kg ungapangenayo business. Zimene zonse ndi zimene manena kuti boma likhale ndi ndondomeko mafotokozera anthu kuti chikuchitikazi chichipindulira chani zotsatira zake zidzakhala zotani kuti nawonso anthu azidziwa kuti malole 50 anapita kunjaja miyala ija tapeza kafukufuku otere achithandiza kutsegula ngodi malo otere. Muona kuti kukayikirana kutha popanda ntchito imene ijasunga khale kupita patsogolo ku nkhani za migodi. Akambwandira ngati ndikwamvetsa bwino Malunga pali nkhani ndithu zingapo zimene zikubwera pa kufotokoza kwawo. Nkhani yakulu ndi kupereka uthenga moyenera kukhala ngati ndithu ndi vuto loti uthenga woyenera uzichoka mwina kuboma ndikuperekedwa ndithu kwa anthu kuti azidziwa. Komanso ndikuona ndithu project imene ikuyamba zoti pakhale mgwirizano wenewene pakati pa mabungwe amene si aboma, anthu olemba nkhani, boma lenileniyo komanso ma community. Tinganena kuti pali kugwirizana bwinobwino pa ma stakeholders amenewa kuti akumatha kulumikizana bwinobwino kupasana uthenga woyenera kuti tikamakamba nkhani imene yoti zinthu zizichitika poyera zikuthekadi. Zomwe kwambiri chase ineso ndinatolapo zimenezo koma mwina ndisanayankhe funso lako.
ndikamvetsetsa malunga amene akufotokozera mu dziko muno ndikuti tili ndi miyala yochuluka. Tili ndi miyala yochuluka ndithu. Komano vuto lalikulu ndi limene safotokoza kunena kuti wani pakuoneka kunena kuti palibe kaperekedwe ka mauthenga kabwino kuchokera kwa azathu kubomako. Chifukwa ngati atenga for example akunena kuti 30 tani afuna kangochotsa mokena kake afotokozere amalawi adziwe. Komano ngati palibe kufotokozera zimene zimadzetsa ma speculations. Ndiye mwina ngati akundimvera azathu kumeneko asinthe ndithu pakachitidwe kawo ka zinthu makamaka pa kaperekedwe ka mauthenga. Chifukwa ngati mauthenga sakuperekedwa bwino zimenezo zimadzetsa manong'onong'o. Pa nkhani ya mgwirizano ndikuona ngati pakanali pano mgwirizano weniweni pakanalibe. Chifukwa tikamakamba nkhani imene yochita zinthu poyera timakhulupirira kunena kuti kawiri sikufuna kuti wina achite manyazi. Komano kawiri timafuna kuti anthu tigwire ntchito pamodzi. Ino azathu atola nkhani muthandizire kuperekera mauthenga. Ife amabungwe amene saboma tipange bridge pakati pa boma ndi anthu akudera. Ndi cholinga chonena kuti pazikhala ndithu kuyankhulana kwa bwinobwino pasakhale kukayikirana tikhale kuti tikuonera limodzi. Zimenezo pakanali pano sizikuchitika. Ndiye mwina sikungakhale kulakwa kunena kuti zimenezi zikuchitika mwa daladala ndi cholinga chonena kuti mwina dongosolo likhale longopinduliranso mwina anthu ochepa mene tikuonera pakanali pano. Komano kukanakhala ndithu kofunikira kwambiri kuti tikonze kunena kuti pakhale mgwirizano wabwino. Ndinamvetseranso amalunga amene anafotokoza. Ndikumbukira chaka cha 2022 boma linanena kuti lapereka malicense ku makampani 250 ndi makampani ambiri amene onena kuti apange ndithu nkhani zimenezi za migodi. Komano mukandifunsa kuti kodi tikunena pano chinachitika ndi chani, makampani wali pati akupanga chani, zimenezo sitikuzidziwa. Ndiye chifukwa chonena kuti pakuoneka kuti sipakuchitika zinthu poyera zimadzetsa mafunso, zimadzetsa manong'onong'o. Ndi zotsatira zake nchifukwa tikunena kuti kukhala ngati kuti kumbali imeneyi ndithu kukuchitika zakatangale zochuluka. Ndimafuna ndime pamenepo chance. Tili mprogramu ya mphepo zinayi. Lero tikambirana nkhani ya migodi. Makamaka poyang'ana ndithu ma green minerals amene ndithu ndi miyala imene siwononga chilengedwe yayi. Masiku ano tikamba ndithu tikamachita china chilichonse tiziona ndithu kuti sitikuwononga chilengedwe. Ndipo tikamakamba nkhani ya migodi mprogramu iyi tikamba kwambiri nkhani imene ya miyala imene siwononga ndithu migodi. Makamaka chilengedwe. Ndipo zokambirana zimenezi zikufikani kudzera pa project imene pa Chingereza akuitcha kuti Empowering Stakeholders Driving Just Resource Governance Through Open Contracting and Licensing Project. Ndipo cholinga chake project imeneyi nkuonetsetsa ndithu kuti ntchito za migodi zikuyenda bwino komanso zikupindulira Malawi komanso zinthuzo zikuchitika ndithu poyera popanda kuyika zinthu nkumabisa ndi zina zotero. Pali nkhani yaikulu kwambiri imene imabwera pa nkhani imeneyi ya migodi ndiye nkhani yokhuza ma license. Kodi ndondomeko yopeza ma license imachitika mwa ndondomeko yake sipamachitika zaziphuphu. Komanso nakamba kwambira program icha kuti kodi anthu akumadera akumatha kumatengana umbali pa nkhani zokhuza migodi. Zimenezi ndi nkhani ziwiri zimene tikambirane tikakumananso posachedwa apa. Tikumbutseni kuti project imeneyi imalandira thandizo kuchokera ku United States Agency for International Development USAID. Tikumananso posachedwa apa. Takulandiraninso programu ya mphepo zinayi. Lero tikambirana nkhani zokhuza ndithu ntchito za migodi. Imene nkhani imene sitikambirana kwambiri kumalawi kuno. Koma ni nkhani yofunika kwambiri chifukwa miyalayi ndi kuno kwathu iliko, madera osiyanasiyana iliko, monkhala watu mwina kapena mwina sitikudziwa. Koma kwambiri mprogramu iyi tikamba za green minerals, miyala imene ndithu siwononga chilengedwe. Ndipo programu imene nafotokozera muja ikufikani pansi pa project imene ndi Empowering Stakeholders Driving Just Resource Governance Through Open Contracting and Licensing Project imene akugwira ndaperekezi consultants kudzera Jet Minerals Challenge, thandizo la ndalama kuchokera United States Agency for International Development USAID. Mafuna tikambirane nkhani yokhuza ma license.
komanso ma contract amalonga amene imaoneka ngati ndithu ndi nkhani imene anthu amati mwinanso katangale wina amachitika kumeneko. Vuto limene tinawo ndi limenelo kuti mapo tinawo akuonesa ma license ambirimbiri kuti tikafunse kuti kodi ma license awa ino wake ndani sakudziwika. Ndiye pakatipo monga ife abungwe la zamigodi tinapempha kundunako kuti chonde konzani bwinobwino kaundula wanu wa zamigodi ma license akwenda bwanji anadzayimisa ka miezi 3 zotsatira zake sinazoone bwinobwino ndikukhulupirira kuti tiziona komanso ndikuona ngatinso ayikako ka chitetezo kena kake ndiwochite pano tsopano amene angathe kulowa kumayika ma license mkaundula amene muja koma chachikulu ndi chimene akulankhula akambwa ndi ma license 200 zotsatira zake zili kuti chifukwa makampani amene amanena kukhani ma license amayeneranso pakapita miyezi 6 iliyonse azitulutsa ripoti ija lizipita kuboma ripoti ija anthunso atha kumayiona kuti kampani iyi kuyambira mwezi wakuti kufika mwezi wakuti yagwira ntchito zakuti ndiye kuti apeza zakuti ndiye ikadzafika nthawi yodzati license ija pitirizenso kuti apase ina mwina zaka zina zingapo zimene zokhala ngati zatano akungopasidwa 6 years komano ngati sapereka maripoti license boma ili ndi ufulu lowalanda anthu amene ajawo koma chachikulu ndikuonetsetsa kuti ntchito zimene zikugwiridwa ma license amenewo zotsatira zake anthu azizidziwa ndi chifukwa chimanena za community engagement kumene kuli migodi kuja nkofunikira kuti kumudzikonso kuzikhala timabungwe chimene toti akampani atha kumalankhula nawo ndikumafotokozera kuti ntchito zathu zikuyenda motere panopa kuthandizira chitukuko kuno zapanga zotero ndimuona kuti anthu kumudziko ndi kampani ziziyendera limodzi azikhala ngati akutenga onse mbali imodzi pa chitukuko cha dziko lino. Akambwa njira anadzalankhulaso zoti kaunuja wachithandiza yani kaunujatu sukuti amafuna miyala kapena amafufuza miyala kuti apa pali mwala wa golide apa pali wa uranium apa pali wa graphite kaunuja anali wongothandizira kuti kodi titati tufune mwala wakuti tingalowere kuti njeno zimene zija zilipo ku geological survey tsono sizoti angangopereka chifukwa ndi mamiliyoni amauthenga amene imene momwe akafukufuku amene anapeza ngati munthu ali ndi chidwi choti akafufuze miyala kuchichipa atha kupita ku geological survey kotati ndifuna kaunukuni wadera ili kuchichipa mundipangire ndikufuna miyala yakuti a geological survey akaona atha kuwuzani kuti miyala mukufunani kuchichipa kulibe koma kuli miyala iyi koma dera ili limene kulibe license ndi chitsanzizo chake chakauniuni ndi chimenecho koma kuti monga chanenapo yamba pacha communication strategy kaperekedwe kamauthenga mboma nkovuta kwambiri nchifukwa chake anthu amangoona ngati boma likubisa kumene kuli migodi. Muli pa nkhani yomweyo amalunga zimene timamva kunjaku tikakhala nkuti munthu amene angatenge information imene ili ku geological survey yokhuza kaununi ndikuti munthu amene yonso ali ndi ukadaulo kwambiri ndipo simukuona ndithu kuti mwina patha kukhala ndithu kanjira kena kuti mwina anthu atha kumapeza information imene ija ena mwina ochokera kunja ndingoyipeza imene mwina Malawi amayenera ndithu kuti apange benefit. Chimene ndinganene chakuti zimene zinapezeka zija mauthenga amene anachokera ku kaununi ndi aulere mukapita ku geological survey amakuwuza kuti izi ndi zaulere koma kuti tikupangireni pafunika mapepala pafunika chani pafunika nthawi ya munthu njeno mungotithandiza kuti timulipire munthu akupezereni ndi chani uthenga umene mukufunawo nje mungamwanyenyera Amalawi ambiri ndiosauka njeno pamavuta kuti akhale ndi chidwi chokatenga uthenga umene uja
pamene ndalama alibe koma anzathu akunja amabwera atakonzeka nchifukwa amatha kupita ndikulipira ndikulandira uthenga uti panopa takhala tikuwapempha kuboma ku geological survey kuti akhale ndi online database imene iyo ndiye ino yoti munthu aliyense amene akufuna uthenga kapena miyala kudera lina lake atha kulowa mu kompyuta muja pa intaneti pamakina intaneti ndikufufuza ndikuona lo dera ndi ngati ali ndi ukadaulo atha kutenga dera lija ndikutenga zofunikirazo ndikupanga mapu ake kuti tsono pa ground ndiyenja ndi mapu awa ndikafufuze miyala imene ndikufuna ija ndimuona kuti ndizovuta ndifaike ineyo pakali pano ndikuyesetsa kuti ana athu amene ali ku university akupanga makosi maphunziro a za miyala asamangokaphunzitsidwa kuti akakhale olembedwa ntchito tiyaphunzise mabizinesi azipita kuti mauthenga amene ali ku geological survey agwiritse ntchito nawonso akhale a bizinesi azilemba anzawo zimene zonse zimene zikufunika ku Malawi kuno ngati tingathe kuti Amalawi nawonso khale ndi upangiri woti atha kulowa mu ntchito za migodi tisamangoyembekezera kulembedwa ntchito ndi zimene pakali pano tikuyesetsa kuti zikhale choncho chabwino akambwandira ndikudziwa nditule matsatira mwachidwe kwambiri chase ndatsatira ndichidwe and ndikanakonda kuti mwina zokambirana mukanazipatsa masiku ochuluka kwambiri nthawi nake 2021 ngati si 2020 tinachitika mwayi anatitana a geological survey kumponera ku Linde Hotel nkhani nali ya malipoti akaunewone and mwandifotokozera bwino kwambiri amalunga chifukwa zimene tinawuzidwa nthawi imeneyo anatibweretsera mapu ndi mapu aja mangooneka mwina mwakuda mwina motani ndi amangooneka kuti apa pamene pakuoneka kuda apa pamene pande kuti pali mwala koma sitikudziwa kuti mwala wake ndi chani mundimvetsetse pamene mukava mmene akufotokozera malunga akunena kuti tikudziwa ndithu kuti atha kukupatsa mapu kuti ngati ukufuna kuno kuchitipa kuli miyala yakuti ndi yakuti pamene ndikuona ngati ku geological uku kwenikweni kumene apanga zimenezo kulibenso njira yabwino sitikudziwa kuti mwina kandi kuwabisira Malawi koma kulibe njira yabwino yofuna kuperekera zinthu zimene anapeza nthawi imene ndikukumbukira tinachoka ndithu okhumudwa kuti ndiye ngati simukudziwa kuti mmene muli miyala yanji nchifukwa chani munapanga ndithu kaununa amene timaona ndege nthawi imeneja ikuyenda zimenezo sizinapindulira Malawi chifukwa china kuti ndalama za Malawi zinagulitsidwa ntchito koma zotsatira zake sitikuziona mwina ndimafuna ndinenso kunena kuti nkhani ya technology munayikamba sindikudziwa kuti kodi ndiye kuti tiyeze miyala kuti muli chani zimenezo zimafunika mashini otani chifukwa kwa ine ndikukhulupirira kuti sizosamvetsetseka kuti tizitenga matani ndi matani kumapita nawo kunja kumanena kuti kumene kuti kukayesa zimenezo ndiona kuti bwezi zikuchitikira momuno zikanakhala kuti zimenezo zikuchitikira momuno ndiye kuti nkhani yonena kuti ukhala ngati akungotitengera miyala kumapita nayo kukayesa sibwezi ilipo ndikukhulupirira kuti ndi technology imene yonena kuti kaya ndikumasi tikudziwa kuti kaya ndikumubasi atha kupanga ndithu zimenezo nkumatesera momuno miyala imene iyi ndicho linga chonena kuti anthu tizidziwa komanso ndikuona kunena kuti pali element yonena kuti khala ngati zimene zizi kwambiri mwina cholinga chake sichofuna kuti zipindulire kwambiri Amalawi mukaona olo malicense amene akuperekedwa mwina 90% ndi makampani akunja Amalawi anthu akumudzi sitikupindula chifukwa chonena kuti sitikupatsidwanso mwina uthenga woyenerera olo kupita mwina kumene kunapezeka uja nkuwapanga mobilize anthu aja kati ma cooperatives akuluakulu kuno kuli miyala yakuti tapanga mobilize mukhale ma cooperative muzipanga zimenezi komano chachikulu mwina tikuona kunena kuti ndi zinthu zimene zikupindulira kwambiri azathu amene akuchokera kumayiko akunja chomvetsa chisoni chachikulu nchonena kuti timamva kuti palibe njira yopangira monitor kuti ngati amalunga ali ndi kampani kodi kampani imeneyo yapanga produce miyala yochuluka bwanji zimatengera iwowa azifotokoza kuboma kuti chaka chino tinapanga produce matani mwakuti and chimene chikuchitika kukumakhala under declarations
ndicho linga chonena kuti kaya ndi maloyalties apereke maloyalties ochepa, ndicho linga chonena kuti ngati ndi mitsonkho apereke mitsonkho yochepa. Anafotokozapo nkhani ya data ndi chinthu chofunikira chimene chimathandiza kuti anthu azipanga ziganizo. Ndiye ngati data ija mauthenga aja sakuperekedwa kwa Malawi, nkovuta kunena kuti Amalawi titenge nawo mbali pa nkhani imene yonena kuti tithe kumapanga nawo nkhani za migodi. Ndimafuna ndigwireko kumeneko komwina sindikudziwa ngati pali funso lina. Nkhani imene ya kupezeka kuti mwina anthu amene akuchokera kunja ndi amene mwina akutenga nawo kwambiri ntchito zimene za migodi. Amalunga tinene kuti mwina kapena tinganene kuti capacity tilibe yokwanira kumalawi kuno kuti titha kulowa mu ntchito zimenezi, nchifukwa chake mwina gulu lambiri ochokera kunja limene mapezeka mu ntchito zimene za migodi. Chimene ndinganene chakuti tikang'anisisa nkhani za migodi ndi ndalama zambiri. Kutsegula mgodi umodzi Malawi muno mabanki onse atseka apereke ndalama zoti zigwirisire ntchito migodi imeneyo. Tifotokoze ngati mgodi wakayekera. Mgodi umene uja panopa unatsekedwa chifukwa cha kutsika mitengo kwa uranium. Factory ilipo yongofuna kungokonza. Factory imene chakuti ikonzedwe company imene inalipo yoyambirira inaononga ndalama zosachepera $200 million. Now company imene yabwerayi nayonso kuti mgodi uja atsegule akufunika $150 million. Ngona kusonyeza kuti ndi ndalama zambiri kuti ndi Malawi uja ngakhale ndi $150 million pamene akusowa $1 million ukwacha yoti aje ndi anake pakhomo. Zinthu zake ndi zimenezo kusonyeza kuti capacity manena ija financial capacity tilibe. Two, technological capacity. Panopa tikuyankhula za miyala imene yoteteza chilengedwe ma green minerals. Malawi muno mulibe makina amene angatenge mwala uja ndikuyesa mwala uja kuona kuti kodi mmene muli ma green minerals. Mukuona tikudalira kutumiza miyala ija kuti kunja. Sikuti makampani amene wawo amakhausangachidwa kutumiza katundu amene uja kunja kuti akafufuza kuti muli chani miyala muja. Ndi ndalama zambiri. Ndalama zimene zimaonongedwa kutumiza miyala ija kunja ndi zimene zili miyala. Ndalama zambiri zimene zimaonongeka kwambiri ndi za transport. Zakaende kutenga katundu tenga kupitisa kudera hilo. Osati zimene zili miyala. Ndiyeno ndifake chimanena kuti ndipofunikira kwambiri kuti makampani asamayankhule zimenezi. Bomba lizilankhula. Kuti bomba likalankhula anthu amazani amakhulupirira. Nde bomba nalso kandifa choti alibenso upangiri wabwinobwino omafotokozera anthu ndoti mavuto alipo ambiri Malunga kwambiri. Muli nkhani yomweyo Malunga. Pali nkhani yakulu kwambiri sizobisa kuno kwathu Malawi. Taonapo malo ambiri amene ntchito za migodi zakhala zikuchitika kukokana pakati pa anthu amene amakhala kudera kumeneko ndi kampani zimene mwina zikufuna kuti zigwire ntchito. Zikundibweretsa ku nkhani ya community engagement. Kuti kodi tindi ndondomeko yokhazikika muno bwino ngati dziko kuti kampani kamakhazikitsa ntchito kudera kaya fika ku Nsanje kaya ili kuchitipa ndondomeko yake ikhale yotani kuti azilumikizana ndi anthu amene ali kudera kumeneko. Malamulo amene tinapanga 2019 ndi kubweresano a 2023 amene akukhazikitsa mphamvu yoti tikhale ndi kampani yomaona kuti ntchito za migodi zikuyenda bwanji. Muli chaputala ndithu chosonyeza kuti kampani ikhale ndi upangiri womafotokozera anthu kumudzi kuboma kapena Amalawi mmene ntchito yawo ikuyendera ndi mmene akugwirira ntchito ndi anthu kumudziko ndi mmene anthu angapindulire pa kubwera kwa kampani kudera limene lolo. Pano malamulo amene alipo tangomaliza kumene pa 28 June kuyang'ana yamati regulations. Amene ndi amene
malamulo amene amathandizira kuti malamulo akulu akayendesedwe ka za migodi m'Malawi muno ndondomeko wake ndi umenewo kugwira ntchito zogwirizana ndi anthu kumudzi community engagement yo zilimo komanso pali malamulo ake tsono pakali panopa kampani singapatsidwe license yonse yofufuza miyala kapena kukumba miyala ngati alibe ripoti yofotokoza mmene azagwira ntchito ndi anthu akumudzi ndi mmene so anthu akumudzi adzapindulire zimenezo zopanopa zakhazikitsidwa tsopano kumakalere tinalibe kunalibe timangodalira tikamati corporate social responsibility imene ili upangiri wa kampani kuti kuona kuti ife ubale wathu ndi anthu amene tikugwira ntchito kudera kwawoko ubale wathu ungaende bwino bwanji koma tapase chitukuko kumenya cha sukulu kaya cha madzi amangoganiza okha kampani kuti tiapasa anthu izi ndi anthu adzakalandira ubale umakhala bwino komano pakali panopa community development agreement mgwirizano pakati wachitukuko wapakati pa anthu akumudziwo ndikumene kuli kampani imeneyo ya imene lolo panopa patikhala mgwirizano weniweni woti wokhazikika woti ngati kampani ikusula malamulo amenewo atha kupyereka amaja chindapusa sukuza tuzi zopanda mabuku ajije wange ndokuta chindapusa senza kuti atha kutengedwa ku court komanso license awatha kulusa ndiye pakali panopa zinthu zili bwino ndithu komano madandaulo akambwa njira ndikumvetsa bwinobwino malamulo abwino tinawo koma titha kuwayendesa capacity akambandira tukamba apa kuti uthenga ukuvuta kuchokera kuboma kuti atifotokozere ndithu kuti zinthu zikuyenda mwakuti mu nkhani zimene za migodi ndeuku tukapeza kampani ili kumudzi ili kudowa ikugwira ntchito kumene kuja ungokamba ndithu amalunga kuti ndondomeko zikungobwera ndithu kumene kwa mbuyo munalibe zimangotengera ndithu iwo umene akuganizira kuti koma umene atutawa kumba chitsime apa zikubweretsa ndithu mavuto zikubweretsa mavuto akulu zikubweretsa ndithu mavuto ambiri mwina ndimafuna ndi adule nthawi ina akakufotokoza za kampani ya Kayelekera inakhala zaka zambiri komano mwina kuti olomuloze kwenikweni kuti kodi anthu akudera anapindula chani sizioneka ndiye mwina panopa tikumva kunena kuti kwabwera strategy yakuti ATM strategy emwe ndikhulupira kuti akumanena kuti ndi mining so ndimakhulupira kunena kuti nthawi yakwana yonena kuti ngati dziko tichite machawi ndondomeko zimene ananena malunga zija tizipange ndithu mwachangu komano zonsezi zikachitika nkhani ndi kupanga implement malamulo ena tili nawo kale kwa pakanali pano sitiona ndithu malamulo amene achakugwira ntchito nkhani kwambiri mwina ndi kupanga implement komanso mwina ndimafuna ndi apempha amalawi kunena kuti nawo sazitha kumadzuka kumafusa mafuso ndithu kuti kudapa zikukhala bwanji apa tangoona kampani yabwera kudzatani zikuyenda bwanji zimenezo zimene zingathandize kunena kuti mining sector ndithu ipangire regulate bwinobwino komano ngati amalawi sazifusa mafuso sazipanga demand accountability sazipanga demand transparency ndiye kuti mavuto amene tili nawowa apitilira ndiye kuti chimene chichitike anthu ochepa ndi amene mwina azipindula ndithu ndi nkhani imene ya mining akambandira muli pomwepo kumalawi kuno tili ndi malamulo amene cholinga chake ndi kuthana kapena kuchepetsa mchitidwe wa ziphuphu nkhani yakatangale mu nkhani za migodi ndi nkhani yakalekale ndithu ndikhulupira ndithu kuti sizobisa yayi ndondomeko mwati nazo zothana ndithu ndi mchitidwe umenewo titani kuti zizigwira ntchito kugawo limene la migodi komanso zikhale ndithu zothandiza funso labwino kwambiri nkhani ndionena kuti nanena kale kuti malamulo azigwira ntchito tiziona pakanali pano kumene kuli milandu anthu ena amachita zakatangale koma panopa sitikuona kuti mulandu uja ukuyenda bwanji ndiye ngati anthu ena atha kupanga chinthu lamulo osagwirapo ntchito ndiye kuti anthu enaso atha kutengera zimene zija kunena kuti anafenso titha kupanga izi palibe chimene chitachitike komano
tikanakhala kunena kuti zimene tinaziona zija zimene tinazimva zija lamulo nkumagwira ndithu ntchito milandu ija nkumapita ku khoti mwa machawi zigamulo nkuperekedwa ndiye kuti zitha kuthandiza ndithu kumene kuja kukhalenso sanity. Koma vuto lina limene tili nalo ngakhale kuti mwina ola anthu apange ripoti kuti kukhala ngati kukuchitika zakuti sitiona ndithu nthambi zimene zinapatsidwa mphamvu imeneyi zikuchita machawi zikugwirapo ntchito. Pamenenso milandu ija yapita ku khoti sitionanso kunena kuti kodi mulandu uja kunena kuti watha bwanji. Ndiye ndi zinthu ngati zimenezi zimenenso mwina zimapangitsa kunena kuti anthu asakhale ndi chidwi chopanga ripoti nkhani zakatangale zimene zikuchitika ku masekta ngati a mining. Ndiye nkofunikira kwambiri kunena kuti ndigwirizane nanu. Chachikuluso mwina chimene tikufuna ndi mgwirizano. Tikhale ndi mgwirizano pakati pa boma, tikhale ndi mgwirizano bungwe la malunga, atolankhani, mabungwe amene si aboma. Tikatero ndiye kuti pakhala maso ochuluka ndithu pa miyala yathu imene tili nayo. Tikatero ndiye kuti pakhala ndithu kuchita zinthu poyera, ndiye kuti palibenso amene angabwere mwina nkuti chita chipongwe pa miyala yathu. Ndimafuna ndime pamenepo chance. Amalunga pali nkhani ziwiri zimene mafuna kuti muthirepo ndemanga tisanamalize zokambirana zathu. Nkhani yoyamba ndimene ya nkhani yakatangale. Tili ndi ndondomeko zabwino ndithu zimene tikuzidziwa kumayi kuno zothana ndi katangale. Tingazigwiritse ntchito bwanji ku gawo limeneli. Komanso mwina tikamaona nkhani imene ya community engagement kulankhula ndi anthu amene ali kudera kumva nkhawa zawo pamene tikukhala ndithu kuti tikukhazikitsa project kapena project ili nkati. Tindi zitsanzo kapena za magawo ena amene ndithu zinthu ngati zimenezi zinagwirapo ntchito ndipo zinayenda bwino. Zimene mwina tikuyenera kuti tizibwerekere kuti mwina kapena titha kuziyesako ku nkhani imene ya migodi. Zikomo kwambiri. Zoyamba ndinene kuti katangale ku migodi. Pachizungu amati mwina pakali pano tingati perception. Kuti kungoganizira kuti amene kuchitika katangale. Katangale akuchitika koma osati modetsa nkhawa kuti mpaka nkugwetsa ntchito za boma. On a scale of 1 to 10, mwina tili bwanji? Tingane kuti katangale wakizunzwa m'maofesi mwina 3-4. Amene angati kuchitika katangale mwina kupereka license, mwina kuonesa ujeni uthenga kuti amadera ilili kumene kuli migodi. Osati kuti ndalama zimene zikupezeka ku migodi zikupita m'matumba mwa anthu. Chifukwa chani ndikutero Malawi muno zilibe kampani yayikulu imene ikumba migodi. Makampani akulu amene ali ndi malicense a migodi afika poti akukambirana ndi boma za mgwirizano mining agreement kuti mgodi uyambike. Tindi kampani ya Kango Resources ali ku Phalombe, tindi Global Metals ali ku Nzimba, tindi Sovereign Metals ali ku Kasia. Makampani awawa ndi Lindian Resources ku Kangankunje kumene kwapezekanso miyala yabwino kwambiri ya teteza chilengedwe ma green minerals imati ma rare earth. Makampani amene wawa chikhale ndi chili tigwire nawo ntchito bwino tiyende nawo limodzi chifukwa migodi imene itati yatsegulidwa dziko lino nje kuti chaka chilichonse ndalama zimene boma lizipanga lizipitirira $1 billion. Kusonyeza kuti kukanani tafikako. Komano zofunikira chabile pano chapempha kampani ndiye na zathu amamenya maufulu anthu kumodzi. Tiyeni tiyende nawo limodzi anthu amene wachafikire kuti kodi zikuenda bwanji. Kupita kudera kumakafufuza kuti kodi kampani yapanga zakuti. Ikupanga zakuti. Mwino mukupindula bwanji, mukenda nawo bwanji limodzi. Ife tingakuthandizani bwanji kuti tizikuthandizirani kukulankhulirani ku kampani imene. Kusiyana nkumangokhala kumbali, kumangonena kuti katangale. Yakupindula zomwe utente. Tisanapite kuderako ndikukaona kuti anthu atithandizana nawo bwanji. Ndikukhulupirira kuti zimene zitithandiza. Mabungwe kuti siyaboma ndofunikira kwambiri. Chifukwa ali ngati malifali, ali ngati anthu onyenyerera, anthu ovutika kumudzi.
ife a Chamber of Mines chidwi kwambiri kugwira ntchito ndi mabungwe amenewa moti posachedwa tikufuna tizakhale ndi meeting tizakhale nawo pansi tizamve nkhawa zawo nafenso tizauze nkhawa zawo kuti tsopano tiyendera limodzi bwanji. Ndimaganiza kuti titatero zikhala zinthu zoti zithandiza dziko zithandiza Malawi. Akambandira nkhani ndimene akuti corruption panopa kumeneko sikuti ndiyo chita odesa nkhawa yayi itamma 3 4 on a scale of 1 to 10. Ayi apa ndimafuna nditsutsane nawo. Ndimafuna amalunga akupanga kuti ndikatangani ndatamena kukumba miyala. Ayi sinditchula makampani. Iya mwachule nangasi kuti Amalawi koma nthawi zina ndikumbukira tinavapo ndithu akuluakulu ena kukambirana ndi akuluakulu ena makampani kumaoneka kuti zakatangale zikuchitika. Koma ndimafuna ndinene kuti ndinali ndi chidwi ndi audit report imene inatuluka 2019 imene imanena kuti ngati dziko tapindulako 18 million kuchokera ku migodi. Ndiye mukaona 18 million mwina izozo ndiotolo kampani imodzi ikanatha kuposaso mwina pamenepo. Komano tili ndi makampani ambirimbiri ndiye mukunena kuti makampani aja akapanga declare maujeni yawo ndalama zimene tapezako ngati dziko ndi 18 million. I don't think kuti zimene zozo ndizoona. Ndiye kuti mwina chimene ndikuona chance tikufa ndi ludzu mwendo uli m'madzi. Fa kuoneka kuti kumene kuli ndalama ngati mukunena kuti titha kutengapo ngakhale 1 billion US dollars. Koma olo makampani amene achitapo sitinapione kupindula kwenikweni kuti kodi Amalawi apindula zeni cholozeka olo kubomapo kuti akuluakulu tinali ndi kampani tapanga ndalamazo mwina zagwira ntchito yakuti zimenezo sitikuziona. Ndiye tisanene kunena kuti katangale panopa kumene koko ndi perception. Inuyo munanena kunena kuti pali makampani 250 mukapita mu database palibe particulars palibe information. Makampani amene anapatsidwa bwanji ma license makampani onena kuti information it's scant. So ndikuona ngati kunena kuti tisanene kuti kulibe katangale alipo koma chimene chikufunika mwina tigwirire ntchito limodzi imene munanenera muja boma mabungwe amene si aboma inu komanso azathu atola nkhani. Chabwino chifukwa cha nthawi tilekeze pamene pa program yathu ya mphepo zinayi. Lero timakambirana nkhani yofunika kwambiri nkhani yakhuza migodi makamaka ma green minerals imene ndithu ndi miyala imene ndiyosunga chilengedwe yosaononga chilengedwe. Tithokoze kwambiri aperekezi SM Consultants kudzera ku project ya empowering stakeholders driving just resource governance through open contracting and licensing project kudzera ku Jet Minerals Challenge thandizo la ndalama kuchokera ku United States Agency for International Development USAID potipatsira zokambirana zimenezi ndikukhulupirira ndithu kuti ziwiri zitatu zinayi tatolapo kudzera mu zokambirana zimenezi. Komanso timakupemphani ndithu kuti ngati muni ndemanga titumizireni ndemanga zimenezi tifuna kumva kuti kodi inu maganizo anu ndi otani pa zimene takambirana. Nthokoze kwambiri a Grain Malunga kuchokera ku Chamber of Mines kuti tinali limodzi pa programuyi komanso Awire Kambwandira kuchokera ku Center for Social Accountability and Transparency CSAT kuti tinali limodzi program imeneyi. Malo manzanga onse ndine Chance Mozabanda tikumaninso program ina ya mphepo zinayi.